Somba marhulahula manang mardongan tubu. Elek hita marboru, ingkon marsipasangapan, marsiurupan di angka na umuran, marsitungkol-tungkolan di angka hasaraan, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni Sitambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas hita diparorot. Iya. Dibaen hita, dibaen hita. Gogo ni Batak di paradaton, songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Bona ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton ni angka na parpudi, ingot ma i jarihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Somba marhulahula manang mardongan tubu. Elek hita marboru, ingkon marsipasangapan, marsiurupan di angka na umuran, marsitungkol-tungkolan di angka hasaraan, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni Sitambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas hita diparorot. O amang doli, marlas ni roha ma sadari on. Sisolhot ni angka tortormi, di na manjalo pasu-pasuon ho dohot oroanmi. Sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona i. Ho amang pangoli, haholongi na niolimi, anju ibana di hagaleonna, togu-togu ibana maradat nang marhuria i. Asa gabe soripada sipujion na pantas marroha i. Sai gabe jala horas ma hamu maranak nang marboru. Saur matua parsaripeonmu, dipasu-pasu, dipasu-pasu Tuhan i. Horas.